Donc, mvwamano yayi ba ke bokila yawu na lumputu forum. Ya ke forum ya ba jeunes catholiques. Ntama beto sala yawu. Bamvula me kuma bamvula tatu beto sala yawu ve, samu na coronavirus, yina vanda kukwamisa beto nyonso tu. Beto me banda diaka na kusala yawu, samu ya ke mambu ya ndongasolo, na mambu ya nzabasunu. Kulongisa bamambu yina babantu zaba ve, ba jeunes zaba ve. Mpe kutuba na bawu wapi mutindu balenda kulanda luzingu ya bawu. Mais ba forum, samu na mvula yina ke kwiza na août 2023, babantu ke kwenda na ba JMJ. Ba JMJ ni tata Papa Jean Paul II salaka ti bamvula tatu me luta na kubwamanaka ba jeunes na yandi kisika mosi, bayina lenda kukwenda. Bawu nyonso ba jeunes ya Katolika ya Kongo lenda ve, parce que ya ke mbongo. Par exemple, mu banza na 2023, en août 2023, au début août, ya ke vanda kuna na Lisbonne, na Portugal. Ba ke tuba na ba jeunes, peut-être ba ke demander bawu 1 500 000 ou même plus na kukwenda. Mwa mpasi mingi, parce que ba jeunes mbongo ikele ve, ni ya yina. Peut-être kaka ba jeunes yina ke salaka ke kwendaka. Mais parfois, ba diocèse ke futaka, au moins na mwa ba jeunes zole, yina ke kwenda ve, diocèse lenda kuzwa ve mbongo, mosi ya kento na mosi ya bakala, samu na ba kwenda kuna na bampangi ya bawu ba jeunes. Ya ke expérience ya mbote. Bayina ke kwendaka kuna balenda mona talaka ba vieux mingi ba me kwiza samu na kutuba ti mbambayi beto kwenda diaka na ba Journée mondiale de la jeunesse, Lisbonne 2023. Samu na kianga yayi beto ke kuvingila inki? Samu na kianga yayi inki beto ke kuvingila samu na bankento? Mutindu ya ke ndongasolo, par exemple, tout à l'heure, beto ke vutuka na salle kuna, ba ke zonza mambu ya babana me kuma bimpumbulu. Kwenda kunwa malafu, kwenda kunwa diamba, na kwenda kuterroriser batata na bamama, batata na bamama kufwa bawu, samu na ti ba ke ndoki, ba ke na kuloka bawu, et cetera. Donc, beto ke na kuvutuka kuna, na kukwenda kulonguka ti kana beto ke na maladi, beto kwenda na l'hôpital. E ba maladi nyonso, na bundu ba kuzwa manganga na bantumbu ya kumanisa manganga yina. Donc, kufwa batata na bamama ya beto samu na ti ba ke na ndoki. Alors que beto kwenda ntete na banganga avant na kwenda na l'hôpital. Surtout ba leba kuna tala mipelo, l'heure muntu commencer kufwa, ya ke mbote ve. Ni yawu yina, bandongasolo ya mutindu beto ke kwenda kuwa ya ba délinquance et tout ça, et cetera, ba bébé noir, ka ba yanka, ba chinois, ka ba inki, ba arabe, na inki. Kwenda d'abord kuswana bawu na bawu. Kuswana bawu na bawu. Kuterroriser batata na bamama, ya ke mbote ve. Mais bawu mpe, na lumbu ba ke vanda batata na bamama. Bayina ke na kufwaka, les présumés babantu ya ndoki. Ni babana yina me kufwa bawu. Babantu bayayi ni kufwaka bawu, bawu mpe ba ke kufwa bawu. Bawu mpe ba ke vanda batata na bamama. Nge ke buta mwana, nge ke banza ti bientôt mu me kuma mwa kiboba, mwana yina ke, ni yandi muntu ke aider munu, yandi muntu ke kuna munu, maintenant nge kudia yandi, wantu façon yina. Donc, ba mambu ya façon yina, bandongasolo ya mutindu beto ke wa malu yayi, ya ke mbote na ba jeunes, mpe na bankulu. Kilumbu mosi na diocèse ya munu na bwala, nkuluntu mosi kufwa kinuni. Alors, ba biboba nyonso me tuba ti, ah, beto mpe, beno ba jeunes, ni beno muntu me kudia camarade ya beto, donc beno vanda kuna mpe beto kuningisa cercueil, si yandi cogner jeune mosi, beto mpe beto ke kufwa jeune yina. Jeune nyonso kimaka. Bawu ba ke sala yawu na ba biboba. Maintenant kuna na bwala yina ba sala yawu na bawu ba jeune. Bawu nyonso kimaka. Depuis ce temps-là, je crois que ba jeune ya bwala yina ke na kubinisa diaka ve ba cercueil, samu na kusosa bayina ke na kudiaka ba bantu, et cetera. Donc, ndongisulu ya mbote beto kwenda kuwa malu malu yayi. Matondo.